Malɛ, malɛ, ca kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal thiaŋ mɛn cä luny kä live video kɛ nyɔk. Ɛnɔnɔ daa luk ɛnan ɛn wa ca luk tëëkɛ mi cä kuɔ liŋ nɛn kä gatdä mi ciɛ lar ɛn ɣöö i̱ ca lar ram mi ca jäkä yɔw ɣɔk dɔr col. Ɛ dholi cual i̱ Puɔ̱tka. Ala nɛ Kuɔth Nhial. Ala luk ɛmɛ mi luk ja̱ŋ ɛmɛ, luk bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Luk bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Duno thil bɛc kä Kuoth. Dee duɔr bɛc kä raan, duno Kuoth te nɛy diaal te dee dee, thil bɛc nhiamdɛ. Jɛn ɛmɛ kuɔl lat ɛn ɣöö ɣɔk dɔr col cia dee lat. Ɛ dee wä lar ɣöö tëë yio̱w ti ca jäkä jɛ. Yɛn gaat Nuääri ciɛ jek ni ɣöö bi dholi cual i̱ Puɔ̱t Kaŋ ɛ bi ɛ gɔny. Bi ɛ kän ɛ Kuoth ɛ köö jɛn i̱ ciɛ bi li̱w cuarɛ wec cuarɛ ɛ kuuth. Cuarɛ cɛn cuarɛ kɛ lät yɛn gaat tëë ca kɔk cieŋ ɛ dan ɛ wut ɛmɛ mɛ cual lam bo̱o̱thɛni. Cuarɛ cɛn cuarɛ kɛ lät. Ala Puɔ̱t Kaŋ ca ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱nyni kɛ diaal i̱ ci ka kac. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ cäŋ ɛ kɛl. Bi yɛn cak cak a no̱o̱ŋ bia ben ɣɔ̱n bɛ pëël i̱ ciöt Kuɔth Nhial in tik. Ko yɛn te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko nɛy ti kulɛ gɔɔny nɛy ti ji̱ tɛ̈riɛn. Nɛy ti gɔɔny nɛy ti ji̱ tɛ̈riɛn kɛ cak cak. Ram mi guany kɛ kɛ cak cak. Ram mi kui̱ lɔ gɔɔny ram mi tekɛn kɛ luk. Guic yɛn dee ran luk gua̱a̱. Nɛ kɔn mɛ kɛn kɛ te cikɛ te te ra Kuɔth kɛ te ran. Kä mëë diaal in cia kulɛ nööŋ ce̱tkɛ mi cä liŋ kä gatdä mɛndan. Mëë diaal in kɔn in cia nööŋ bia na bä näk kɛ ciɛ ma ran ran Kuɔth. Ran ran Kuɔth Nhial ran ciɛ ran ran. Ran ran Kuɔth. Kä mac ran lät ran ciɛ lät Kuoth. Dee yɛn a wä nɔ pi̱c ɛn ɣöö bia ti̱i̱ni ga̱a̱ni bia kä bath kɛ jɛ Kuoth Nhial. Ku döör Jinuɔɔp. Ku döör Nuääri. Kuoth ɛ käm kɔn Jinup raar ɛmɔ kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ jal kɛ gaat Nuääri diaal gua̱nh diaal tekɛ cin. Bɛ jal kɛ gaat Nuääri gua̱nh diaal tekɛ cin. Ɛ cäŋ mɛ Nuäär mi ci rɔ kɔak ɛ la däman wa kɔk ɛ ko̱ bɛ yio̱w bɛ kɛ jek. Cäŋ mɛ la däman wa kɔk ɛmɔ ko̱ bɛ yio̱w bɛ kɛ jek. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ ŋa̱c ɣöö kɛn diaal ti nɛ Kuɔth Nhial ɛ wäär kɔr jam. Kɛn mëë liŋ nyaadäni nyandɔw yɛn jɛn rɔl kɔn ca kulɛ kuany ti gaat lɔɔkä. Ti kulɛ jiɛɛn wä dhɔn Nuäärä kɛn gaat Nuäärä da̱ŋ rɛw wä yiëëth. Kuoth wec ciɛ bi jaa cup lat ni mäk ɛ thuɔ̱k Kuoth wec, Kuoth wec duan kɔn ëë di cɔal i̱ Nuäärä cia bi cop. Bi Kuoth yɛ röm kä mi dee röm yɛ. Cia bi röm kä gat a yöt Kuoth Nhial kɛnɛ piny Kuoth do̱r Nuäärä mi cia rɔ jiäk ɛn ɣöö kɔk yɛ rɔ kɛ jɛ. Ɛ bia support ni wut jäŋä mi ci do̱r Nuäärä thuk. Ɛ bia support ni wut jäŋä mi ci do̱r Nuäärä thuk. Bul Mɛn ciɛ marä walkɛ bikɛ thuɔ̱k nhiam Kuɔth. Wut mi cɔal i̱ Bul Mɛn walkɛ bikɛ riaw nɛ Kuɔth Nhial. Wal Bul Mɛn bikɛ riar. Ca wut mi cɔal i̱ Simon ci ja̱a̱k cikɛ jiɛɛn cikɛ ɣɔw pal. Mëë ci gɔɔy Kuɔth Nhial cɛ rɔ liak kɛ rɛy ja̱a̱ni. Ci wut ɛ cɔal i̱ Simon ɛ duut guny dup ɛmɔni cuɛ gat i̱ jiön ɣöö ɛn buɔ̱m dun ɛmɛ dee yɛn ɛ ka̱mä dee kɔk ɛ yio̱w. Cua jiö Simon i̱ ji̱n bi nuɔɔr kɛ yio̱o̱k kɛɛl ɛ Bul Mɛn a nuɔɔr kɛ yio̱o̱k kɛɛl ɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ Bul Mɛn nuɔɔr kɛ yio̱o̱k kɛɛl. Ja̱a̱ŋ banɛ kɛ support ɛmɛn nɛy gaat Nuäärɛ. Ja̱a̱ŋ bakɛ support ɛmɛn nɛy. Kum mi ci pëël ɔ kɛn kärɔɔdiɛn ŋu kɔn ŋu ku kɔn rɔɔdan raan ɔni ram mi ci kɔn lo̱k. Ji̱ Nuäär mɔtdiɛn mi ca näk mi ce̱tkɛ ji̱ mi ruac kɛ thok ɛ täk ŋä mɛni mi ruac kɛ ŋä mɛ ci lɔcdɛ dee jiath. Gat Nuäärä mi ruac kɛ thok ɛ täk ŋä mɛni. Kä raan ciɛ marɛ mi gua̱a̱lɛ dee ba guic ɛn ɣöö ca waŋ kä do̱r kä run bɛ luɔ̱ny ni thok bɛ luɔ̱ny ni Nuäärä mac. Buɔ̱m mi ci Kuoth ɛ ka̱m mi kɛn ɛ pɛl i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m mi kɛ ŋɛɛny ɛ ŋɛɛny bi luɔ̱ny ni jɛ Nuääri. Ciɛ ŋɛɛny bi dee luäŋ Nuääri. Yɛn nɛy diaal i̱ Kuoth Nhial yɛ ka̱m buɔ̱m di, buɔ̱m i̱ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m raan di duëëni ɛ Nuääri kiɛ di duëëni ɛ jur ɛ kɔ̱kiɛn. Raan mi Kuoth Nhial ɛ ka̱m buɔ̱m ci ɣɔw bi wec guur gaŋ ɛ jɛ. Ɛ buɔ̱m ɛ la luc ni jɛ wec guur i̱ wi̱i̱ nyieny kɛ jɛ. Dee jiök yɛn ja̱a̱ŋ ci kuäärun cɛ thuɔ̱k. Kuäär mi tɛth Salva Kiir yɛ thuɔ̱k kɛnɛ Bol Mel. Ɛmäni yɛn Nuäär diaal ɛ rɛydɛ tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi kuany ji̱ kuany ji̱ thuk duëëlun. Ca raan kuany ni kuany mi dan thuk duëël ja̱a̱ni dee ŋa̱c yɛn ɣöö yɛn ca kuany kui̱ ja̱a̱ni kuany yɛn kɛ thuk duëël Nuääri. Nuääri walɛ ci kɛn jiäk nɛ Kuɔth. Mi ci riɛk tuɔɔk cu nɛ ku cu ben piny kɛ ɣöö ci riɛk tuɔɔk i̱ wi̱i̱ rɔ kɔak. Ŋot yɛn ka̱n näk kɛ mac. Dee Kuoth Nhial dee ji̱ näk dee li̱w. Nɛy näk yɛn ɣä nɛ Kuɔth. Cikɛ rɔ cak baŋ. Kuɔth in cak kɛ näk yɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr guic yɛn ni kɛl kɛɛli. Guiy yɛn ni kɛl kɛɛli, Kuoth Nhial guiy yɛn ni kɛl kɛɛli. Mi rɛw dee la nɛ kɔn diaal ti te kä Gambɛl ciɛ mar kɔn go̱rɛ banɛ pal ɛ kui̱ci Gambɛl. Ɛ yiëë mi te ni ben ɛ Gambɛl ɔ te na bath kɛ jɛ mɔni. Biɛ guiy ram mi di̱i̱n mi ŋäc Gambɛl ɛn ɛ wen mi cɛ ben bɛ ben dee bath bath ɛ bɛ dee riar. Biɛ wä jäŋ ni Kuɔth Nhial. Nɛmɛ go̱o̱rɛ pal mi di̱i̱t thi̱n. Kä ciɛ mari jal cɛ di̱t lɔ̱ŋ ɛ jɛn wä kɛnɛ luny jɔk, ɛ jɛn wä kɛnɛ luny jɔk, ɛŋu jal kɛ lɔ̱ŋ nɔmɔni? Kä ji̱n mi ti lat ɛ Gambɛlɛ ku nyuur ɛ Gambɛlɛ bi lɛ jal ɛ pay kä kɛɛl, bi lɛ jal ɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw. Ci na wä ci na ben, ci na wä ci na ben, ci na wä ci na ben. Ni yio̱w di kɔt ji̱ cɛl mi di lɛl kä gulä. Yio̱w di kulɛ kɔt ji̱ di wee ji̱ Gambɛla kä loc ji̱ taar pa̱a̱m kä wee ji̱ wi̱c ji̱th. Cɛl mi di lɛ lät kɛ. Kä mi ji̱ ram mi te kä rɔm ɛ ji̱th ku nyuur kä ta̱a̱ yiënu. Mi ti kä juɔ nyuur kä juɔ. Mi ti kä Panyiduk nyuur kä Panyiduk. Ni ɛmɛ dan ɛmɛ dee kɔn kä minɛ ni kɔn mɛ nɛ di mɛ nɛ te nɛ kä di mɛ. Ni dee rɛ Panyiduk te Panyiduk. Ji̱ cär köl dee cär kölɛ. Kɔn ci jalan ci di lɔ̱ŋ ciɛ mar kɔn nueerä kä mi ca lia̱a̱ ci kɔn yak ɔ kä ca kɔn yak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ Kuoth cɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ kɛ ga̱ŋ. Nɛ Yecu Kritho mɛk dee kɔn jɛ bä kä Mɛthiu ciök 4. Mëë ca naŋ wi̱i̱ Kuoth pa̱a̱m mi bär ca jiɛ yur rɔɔd piny. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial lar ɣöö bɛ ja̱a̱k kɛ lät kä ruac i̱ ba ji̱ min thak ɛ tetkiɛn cuɛ wec raan Kuoth ɛ dee ɣɔn. Cuɛ lat ɛ puɔ̱ny nɛn ɣöö ci raan Kuoth ɛ cɛ dee ɣɔn. Jalan cɛ di̱t lɔ̱ŋ kɔn ëë di cɔal i̱ nuääri. Dee go̱r ɣöö ram mi ku nyuur gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n. Mi nyuur ɣä Gambɛl, nyuur ɣä Gambɛl bi tɔŋ kuany ɣä Gambɛl. Mi ti Tharpam, nyuur Tharpam bi tɔŋ kuany Tharpam. Mi ti Panyiduk buɔ̱n nɔnɔ jɛn. Ci jalan cɛ di̱t. La kɔn jäl kɔn la ɣɔk ti thil gua̱ndiɛn. Cä ti ni ɣɔk bath ti la liɛŋä dee wi̱c i̱ ɣöö tëë mi cɔal i̱ yaŋ bath. Jɛn jal jäl kɛ nuääri tämɛnɛ. Ciɛ jal mi gɔaa. Jɛn dee ben jiök yɛ. Ala nɛ kɔn dee kä ci jɛn ŋuɔ̱t ɛn ban luäŋ näk a pal ɛlɔ̱ŋ. Plan ni diaal kua plan ŋäc kɔn ɣöö bikɛ pel ɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kä dhɔl lɔɔkä kä rɔadɛ cɛ rɔ bi däk bä rɔ nyɔk ni ɣä luny kä live video bä nyɔk ni kɛ lat. Ca wä dhɔr mi däk rɔɔdɛ kä rɔadɛ Kuɔth Nhial jɛ la rɛɛ ben ni da̱kdɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔŋ nuɔ̱t ɣä ko̱dɛ nuɔ̱ri dee kɛ riɛk jiäk. Cɛ bi tuɔɔk thil nuɔ̱ri bi rɔ näk kä ram. Wiaa kui̱ ja̱a̱ni amäth. Kɛ ɣöö cia dual kɛ ko̱r. Mi dee yɛn dhɔrun gaŋ kɛ jɛ. Cä ruac mi gua̱a̱ cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ kɛn ja̱ŋ plɛnikiɛn ja̱ŋ mi dee ja̱ŋ näk. Ɛ kɛn a jiäk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ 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 ala ɣöö ci ca wä rɛy ti̱i̱diɛn. Kä Nuɛr ɣöö näk ɛ Nuɛr mi puɔl puɔl ɛlɔ̱ŋ. Mi ciɛ ji̱ ɣöö näk ɛ Nuɛr cɛ ni näk luaŋä. Thilɛ luɔt ni näk dee Nuɛr ɛ kɛ ɣöö bi Nuɛr näk. Jiäk yɛ la mi thil luɔt. Kä ja̱ŋ ɣöö bɛ ja̱ŋ näk, näk ɛ jɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Näk ɛ jɛ mi bɛc bɛc. Mɛ rɛw dee ben ɛ kɔn gaat duany gɛɛkä. Mɛ la̱t kɛ mɛ ciɛ ma̱ri cuarɛ mi jiääk cuanɛ jɛ lät cäŋ. Ɛn ɣöö bia na ŋɔ̱ŋ ɛ tiɛɛk ɛ kua̱r ɛ kuany kɛ dee köör mi di̱t mi cär kɛn ɛmɛni. Wec mi cɛl gua̱a̱m mi nyuur na thi̱n ciɛ juɔ̱kni cieŋ ɛ dan kɛn kua̱r kuany kɛ wä na nyuur wi̱nɛ bi wä na nyuur thi̱n ɔni. Na cɛr cia luɔc thi̱n yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ bia na kulɛ kuany kɛ ɣöö ci na nyuur rɛy wec. Ɛ kɛn ɛ kula cakɛ ni kɛ kä tɔ̱ni ŋak kɛnɛ ŋak cakɛ ni kɛ ri kɛ ɣöö ba näk ni kɛ. Wec yɛn mi bäk yɛn wi̱n a baŋ nɛnɛ kɛ kuääri. Thɔl yɛn ko̱rɛ bia lan ni nyin kuäärä. Dee jiök yɛn ɣa̱l i̱ diaal a ɣa̱l Nathir kɛɛliw. Ala ɣöö kuäär ɣöö ben laarɛ yɛn ɣöö bɛ ben. Commissioner mi ca lo̱k ɛn ɣöö cɛ ben a nyuur. Cä lat ni cieŋɛ cä wä commissioner a nyuur kɛ ɣöö thil wec mi wëë ruac. Na ka̱n ni nɛy ti wi̱i̱ ruac ka̱n ni ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ dee yɛn nhɔk kuany ji̱ la kuäär nɛy ti wi̱i̱ ruac ka̱n ni. Kä ram mi kuany ni ɛ ŋa? Riek Machar jakä thiec jɛn. Wut ɛmɛ duŋ cɛ kulɛ jiɛɛn ɛ cɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ dee kɔn kulɛ ciɛɛt ji̱ kɔn thilɛ kɔn kuäär. Dee gua̱a̱r dee kulɛ kui̱ny raan kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɔn thil kuäär. Cieŋ bɛ ni na da̱k la̱a̱n ɛmɛ thil nɛy ti ruac ji̱ kɔn i̱ diaal i̱ puɔ̱t ka kɛmni. Gua̱a̱r dee kɔn thi̱n ja̱a̱ni. Gui̱c mi la buk ɛ jɛn i̱ ciaŋ. Mi ci Gatluak nhɔk ɛ nhɔk ɛn ɣöö ɛn bä te kɛɛl kɛ dhɔk ala cuɔ̱c ɛ kɛɛl kɛ gaan maar. Ɛmi dee yɛn wi̱c na lɛ ben bä. Dee wi̱c na lɛ ben jut tɔ̱n ɛŋu la kua̱r ɛ guɔc kɛ mɔ rɛy ko̱ri kä mɛ caŋ ɛ dan ɛ thil ko̱ri a kua̱r guɔc. Ciɛ nyuɔ̱ndun kɛ ko̱ri. Dee jiö yɛn nɛy diaal i̱ nyuur kɛɛl kɛ kuäärä Gatluak Lɛw nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ Gatluak Lɛw la̱rä ji̱ tɛ̈th luaac ni kä wäl wäl. Ɛn mama mual diaal. Lär man nya bo̱r jiök i̱ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛ nhɔk wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaan mac jiök. Ciɛ nhɔk wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaan mac jiök. Ciɛ nhɔk wä bia cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn gaat duany gɛɛkä. Kɛ piɛ mandan ni nyaŋ. Ta̱yɛ kɛɛl ɛ kɛ. Ɛ la riɛk puɔ̱nydɛ la näk ni wuni cär mëë gat ɛmɛ tɔt ɛ cäŋ ɛ ben kä la bidio guamɛni. Cɛ wee yɛn i̱ cuanɛ cɔl ɛ cam dɔr ki̱i̱r. No, cuanɛ cɔl inɔ. Inɛ rɛ ca kiöt ɛn ɣöö gaŋ nɛ dɔr ki̱i̱r. Kɛ dee gat kɔt buɔ̱m buɔ̱m di nɛ bi luäŋ a jek ti ci ria̱r kä Nathɛr. Kä ca pa̱r wiec ɛ walɛ. Kɛ gat kɔt buɔ̱m buɔ̱m ti ci wä ria̱r kä nyaŋ ti ca pa̱r wiec ɛ walɛ. Kɔn i̱ di ciɛ nhɔk ɣöö ba jäl dɔr nɛ dɔr ki̱i̱r nɛ gaŋ ki̱i̱r ɛ jɛ la gua̱ndan kɔn diaal ɛnɛ. Ki̱i̱r ɛ jɛ la gua̱ndan kɔn diaal cäŋ raan i̱ jek ɛ jɛ bɛ kɔn ɛ dɛk bɛ pëël. Ram mi jɛn bi gaat ki̱i̱r da̱a̱k bɛ kɛ da̱a̱k kɛn kärɔɔdiɛn bɛ pëël. Cɛ bi luäŋ ɛ dɛŋni da̱a̱k kuɔn ni ɛ gua̱ndan ɛ kɛn. Kɔn a ŋäc ɛn ɣöö kɛn mɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ tekɛ nyääk. Duundɛ ɣöö kɛn pa̱ny gat ɛ a da̱a̱k bi wut kui̱c kɛn nyääk. Duundɛ ɣöö ci ben ni cɛy-tan mi riɔr kɔn ɛ la kui̱ kɛl ɛ na̱k kɛ bi kui̱ kɛl biɛt. Yiëë mi jiääk mi ci dhɔn nuäärä jiäk. Jiääk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee do̱r kɛl ɛ na̱k kɛ. Kä kɔn a liŋ bɛdan ɣöö nuäär ni kä Bentiu mi tëë ram mi ci li̱w thi̱n ba ben pa̱a̱r mɛ rɛy ji̱ kɛny. Cɛ li̱w rɛy ji̱ kɛny wa pa̱a̱rä kä Bentiu. Cɛ ri̱w lɛy lɔɔk ɣän ɛ wa pa̱a̱rä kä Pangak wi̱i̱ kɔn diaal. Ɛ walɛ ci ŋuk kuɔl lial ci yio̱w ɛ däk. Ci mi̱eth ɛ däk. Ko̱mi kɔl ɛ nhiam te kɔn nuääri ɛ mi̱eth. Canɛ gɔɔydan ɛ dan canɛ pa̱r wi̱ic. Gɔɔy nuääri mɛ dan canɛ pa̱r wi̱ic. Kuecä lät kɔn ti ci kɔn kɛ dee la tɔnɛ. Ɛ cuɔ̱ŋ ni ɛ din di ruac la lat kɛ ɣöö kɔn ɛ ri pa̱ny ɛ thia̱ŋ ji̱ ni dup yar kɔn puɔ̱ny kɔn kɔn weri ɛ thia̱ŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ thia̱ŋ dup kɔn kuɔth diaal canɛ kɛ yar. Thilɛ mi gua̱a̱ mi lät kɔn ɛ mi dee lɔc kuɔth nhial ɛ tɛɛth kɛ kɔn ɛ bɛ kɔn lɛ guic kɛ waŋ maldɛ thilɛ jɛ. Kɔn ɛ nyaay ni duer kɛ duer mi jiäk ɛ mi jiäk. Ciɛ maari cäŋ ɛ gua̱a̱ kuɔth nhial dee kɔn lɛn a duth. Ci kɔn rɛc jakä ni di pal pual kä cɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Duer mi cual i̱ nuäär cɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ kä te ci kɔn ni di pal pual. Jɛn canɛ tuɔk ɔ päl kɔn ɛmɛ culture an lät kɔn ti jiäk ti ci ciek nyɛn culture an nuäärɛ. Cɛ liŋ ɣöö raan ji̱n mi kac rɛɛk la rɛɛk la wa beli bi la wä ciaar bi ji̱ rɛɛk tiɛ kɔn ɛ jiäk rɛɛk bi kɛn ɛ leny. Ci jɛn yɛ kacdan ɛ yio̱n mäni kɛ kacdan kä kuääri kɛ kacdan kä mi ciɛ gua̱r ci kɔn ɛ cuäär kɔn diaal i̱ cä gua̱r bä yio̱w ti diaal i̱ bä kɛ cam ɛ ɣän. Ɛŋu lät kɔn rɛy dhɔaran mi gua̱a̱ mi guic kɛ gua̱a̱ mɛ cɛ nueeri ku luäk thi̱n i̱ cɛ mi gua̱a̱ la̱t. Thilɛ jɛ. Ni ɛ nueeri ɛ ca kuël i̱ kɔn ɛ kuëël. Raan ɛ kuël nɛnɛ dual kɛ ɣöö bɛ kual. Ba ji̱ naŋ ni a live video wi̱lan ti ci liŋ thi̱n. Cɛ mi tuɔɔk dhɔn nueeri ni ɛn ɛmɔ ciɛ mi dee kɔn rɔ̱dan ɛ ciek kä mɛ kuɛl ɛ jiɛk ɔ dee kɔn thi̱n kɔn ɛ tini ciek kɛl mi kɔn ɛ li̱w gat kɔn bi lɔ tini ci kɛn bi kɛn jal ɛ wi̱c juanyni. Ci dhɔn nueeri bak. Kɛn nueeri cɛ jiɛk ci dhɔran cɛ riar. Cia guic ni kä ja̱a̱ŋ culture kiɛn kɛn ka dɔ̱ny ni culture kiɛn tëë wal. Rɛw na ni thiɛkä. Nɛn yɛn ɛ bä ni kä tɛɛt bä. Dhɔn wee rɛw ni jɛn ɛ yi̱l yi̱l nɛn ɛ rɛw na kɛ raw ni mi thil kä kɔn nuääri. Dɔny kɔn buɔl i̱ ciɛ kɛn buɔl kɔn. Ci puɔ̱c ci jiɛn dhɔn nuääri mi wac ci Kuoth Nhial kulɛ ben rɛydan. Cɛ kulɛ ben yiër kɔn kɛ yiër mi di̱t mi thil dhɔran. Ciɛ ma lam na dual ni kɛ Kuoth. Kä lam na dual ni kɛ ka̱ŋ mi cual i̱ nuäär ni ɣöö jɛn di̱t ni kɛŋ mi cual i̱ nuäär ɛlɔ̱ŋ kä tëë lätdi. Ɛn raan lo̱k ɛn mual diɛ da̱a̱ ɛn puɔ̱nydɛ ciɛk. Ɛ ɣöö mi wä ci kuɛth ni nuäär kɛɛliw nɛmɔ jiäkɛ jɛn i̱ jiɔkɛ kɔn ɣöö ram mi kuɛth ni ŋä ɛn Kuoth Nhial thilɛ diɛ kä ram mi kuɛth ni yiëë ŋua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ jɛn i̱ thilɛ pälikä. Kɔn bi kɔn kulɛ wä kɔn i̱ di ŋäc Kuoth kä lät kɔn kɛ gua̱c kɛ kɛ Kuoth. Ɛŋu lät kɔn mi gua̱a̱ ni mi dee kulɛ gua̱a̱ mi da̱a̱ lo̱l kiɛ luth. I̱ dee ŋa̱c in ɣöö luth kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ. Pastor kɔn nyieeny kɛn nyuɔth kɛn kä Facebook. Di kɛn kɔn nyieeny kɛn nyuɔth kɛn kä Facebook. Nyiek kɔn nyieeny kɛn kɛn pastor gaat kɔn bä lät kɛn ti jiäk dhɔl kɔn kɛn nyiek kɔn per kɛn yet kɛ kɔn kɛ ji̱ ɣɔaa te kɔn dee kɛ ji̱ ɣɔaa. Kɛ cieŋ ni a gat pastor ɛ ɣöö lät mi jiäk gat di kɛn ɛ ɣöö lät mi jiäk bä. Kɔn ba rɔ̱dan luek wi̱ni wi̱ni bi kɔn rɔ luek thi̱n ɔni. Nɛ Kuɔth Nhial in gɔaa wi̱ni ba rɔ luek thi̱n ɔni. Mi ci dee rɔ luek wi̱ni wi̱ni ba rɔ luek thi̱n ɔni. Mi ci kɔn mi jiäk lar kä ca kɔn jiäk kɔn kuäär ci ni lua̱k na rɔ̱dan kɛ gɔm na rɛy mac. Banɛ ka̱m raar rɛy mac i̱ tekɛ thi̱n. Riet ca lar ɣöö luk i̱ ba lo̱ŋni i̱ ba tuɔ̱ŋni kɛ bööth i̱ luk ba tuɔ̱ŋni ni ɛ kuam mi di̱i̱t ba guäl ɛ kɔm rɛw dee turuw. Thɔk. Kɛ kɔn canɛ ba ni nhiam meni piny thilɛ gua̱a̱m mi gɔw kɔn thi̱n. Dee lar ɣöö dhɔran na ca däk. Kɔn i̱ di cual i̱ gat duany gɛɛkä. Nyuɔ̱nɛ kɛ kua̱r kɔn i̱ thi̱n i̱ wän amäni cäŋ in da̱a̱n i̱ ca luny gat mac ca̱a̱r banɛ ku luny. Mi nhɔakɛ la latdɛ kɛ wär kɛnɛ cieŋ derɛ wal i̱ kɛ wal i̱ dee kuany kɛ thilɛ kɔn wal ɛ thuɔ̱k. Dee wal i̱ kuany. Ku commissioner ca dee kuany kɛ dee commissioner ti thi̱n. Kuɔth Nhial puɔth yɛ Nyabo̱r jiök kɛɛliw. Tɛl lɔcdɛ kɛ yɛ gaat kä cäm bi yɛ kuɔth yɛn kärɔ̱dun cɛ bi tuɔɔk. Dhɔran ni kä Bentiu cɛn bi tuɔɔk thi̱n, kä Pangak cɛn bi tuɔɔk thi̱n, kä Lɔw Nuäär cɛn bi tuɔɔk thi̱n, kä Dhɔr Ji̱ Keny cɛn bi tuɔɔk thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial jiäl kɛɛl kɛ yɛ, yɛ guic jɛ lɛr kɛ waŋ malä. Kä riet ɛ ca ku lar ni wä ba ciek päl kä kɛ kui̱ dapä dɛ. Bɛ te ni kɛ ciek kɛɛl kä män Nuääri mi dee Kuoth Nhial kɛ kuac luaac kɛ jɛ bɛ do̱r päl kä. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m puɔ̱ny kä dee kɔn ɛ ka̱m luth. Ɛn ni Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal lɔcdä tɛth gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn ɛn mama dun mual diaal.